Haaberstis , Veskimetsa eramute piirkonnas on tõstatunud probleem seoses elanike poolt liialt ristmike äärde istutatud hekkide ja muude taimedega , mis piiravad liiklejate nähtavust niigi kitsastel tänavatel . Veskimetsa elanikud ise , nii asumiseltsi Päeval kui ka selts ise on mõelnud , et Veskimetsa kitsad tänavad ja olukord , kus ei ole kõnniteesid , on mõned ristmikud just haljastuse tõttu pimedad ehk siis ei ole näha , kas auto tuleb või mitte . eriti kurvaks näiteks on Halla ja Tuuleveski tänava võrdne ristmik , kus eramupiirist meetri jagu kaugemale ulatub tihe kuusehekk . siin läheduses elav Edek rääkis , et isegi ta oma pere on selle ristmiku lavariisse sattunud nii , et auto läks mahakandmisele ning lapsed said peapõrutuse . no siin oli nähtavusega ikka täitsa null , et , et , et seda noh , ma kolisin siia kaks tuhat viis , siis esimene asi , mida ma märkasin , kuna ka laps oli väike , et ja noh , lapsed mängivad tänaval , siin ei ole kõnniteid . et siis selle koha pealt , kui nad rataste või asjadega sõitsid , siis ükski autojuht neid ei näinud , mis siis , et paremalt tuli , et oleks pidanud läbi laskma , aga kuna kuusehekk oli nii ristini , siis ei olnud kedagi näha . Haabersti linnaosavalitsus palus küll hiljemalt tänaseks eriti probleemsetes kohtades nähtavust piiravat taimed kõrvaldada , ent lõunaks ei olnud eramute omanikud vastavaid töid teostanud . Hanimägi hoiatab , et tõenäoliselt on neis eramutes peagi linnaosavalitsuse visiiti oodata . ühel hetkel tuleme siia munitsipaalpolitsei , transpordi ja keskkonnaametiga tagasi , vaatame need kohad üle , need ristmikud ja vajadusel siis tellib linnaosavalitsus ise vastavad tööd paarasumid edasi on aga kohalikel põhjust rõõmustamiseks . Neil päevil on valmimas Kakumäe ja Discra piirile purre üle Discra oja , mis loob võimaluse otseteeks Räime tänavalt Roostiku tänavale . Discra poolt tuleb aga paraku vastu eramaa , kus on värav ees , ent Haabersti linnaosa vanem Andre Hanimägi selgitas , et tulevikus on plaan rajada Piki rannaäärt kulgev laudtee Tabasalu panga alt Kakumäe randa . loodetavasti on see kõigest esimene etapp ehk siis see , et praegu on küll purre ja natukene laudteed , mis läheb sinna mere poole . aga ma sügavalt loodan , et tulevikus jõuame me sinna , kus see laudtee läheb veelgi kaugemale ja tuleb selline mõnus vaba aja veetmise koht , nii nagu on näiteks Põhja-Tallinnat ja Haaberstit ühendav laudtee Stroomi rannast siin on silt , et siit väravast võivad läbi käia ainult inimesed , kellel on selleks siin luba , et , et kuidas see siis linna huve teenib see linnarahastusel valvim purre ? see teenib linna huve ju kahel moel . esiteks vastates sellele küsimusele , et see väraval on silt , et seda väravad saavad avada ainult registreeritud kasutajate kasutajad, kasutajad , siis jah , see on diskreanike MTÜ territoorium , see on eraterritoorium , eramaa , kus ka see laute ehitatakse täna see maa kuulub diskre elanike MTÜ-le , mille omanikud on diskre elanikud ja see värav jääb ka suletuks pärast silla valmimist . aga linna huve teenib ta ikkagi selle kallasraja pikendusega ehk Kakumäe elanikud saavad nüüd otse jalutada piki kallasada , piki mereäärt , suurepärane võimalus . Kakumäe rahvale , et ei pea tegema enam pikka ringi rannamise tee kaudu , vaid et saab siit mere äärt pidi liikuda kaheteistkümne meetri pikkune purre on valmis ületamiseks juba järgmisel nädalal .